Nangsate rimchaksoa angni gitalgipa vlog-ona. Da·alde anga ia Premnagar Loyola College-chi form ra·ani gita itara ra·manjok. Inde ia form-ni damde 300 daka. Biaprangko na·songna mesokatolenga. Jerangan nikgijachim, nikgijagiparangde niangbo ia Loyola College-ni compound-rang. Biaprangde bilongen name an·chenga. Program matchotde joljol re·bara. Ish, ising kalaiba. Da·alde exam result man·emina form ra·giparang bang·a namen ia form-na. Ia degree-na form ra·jok. Angna ong·janiba. An·chengema sir? Aganatbo hai. College-ni ian Oh, maiki feel ka·a? Mingsinga. Maikane. Matchu kana namarango. Oh, de, de, de. Ia, sal Bilsangba bini vlog channel-na video shooting ka·engana. Bini channel-ko dakchakatpabo, anga bini nangaia dongde, sal Bilsangani. Ian gate, Loyola College-ni gate. Ka·sing kala kaidemo. Alba nangi mingna. Aro chinga chanchia iano skianirangba bilonge namgen ine chanchia aro bang·a manderangan agana, nama ineba agana. Ine re·baatoko gital student-rang jerangan class 10 pass ka·achim aro 12 pass ka·achimgipa manderang, je manderangba iano poraina sikgiparangde re·bana gita man·gen. Hai biaprangkoba mesokangna chakchiksa. College-ni compound-rangko mesokangna hai. To protect your soul.